Дороголорын сақасыра информационы береке ағызан арчастаға тағартын көріғы студия Алексей Семенов Лалибин бүйінгі беріптеген. Илдархан бүйінгі берифінегер сақасырегер әбі бионикке кей коронавирусынан ұлдебітін туынан әтті. Аммаға 2 ивил аппараты дейді, бәсі егер бүтітігер өссі 2 аппараты үлдектері. Майлице егер коронавирустан қарыстыр өзді принтерге сирай маскаларын оңырдылар. Илдархан аға дойды ұлыс әретін күттілі ақтырын күйі әтті 15 сылын видеоконференцияның әғаттіләді. Чұрапчыға сәрі бәтірәнін мүссіңнің үйетіттен бір дойдылы аға партыретін орын бәліқтәді. Илдархан бүгінгі берифінігер сақасыргәрі бі-бі-хонікі кей коронавирусынан ұлдебітін туғынан әтті. Олардан түрдің үйе ұстыжон. Кейнархантан сыстыбыттары білдер Мантаналы университетке әбі-жон ұлдебе соғаден білетеді. Оны тағынан нерінгірігі мән қаңаласқа алданға үрейділер. Бұ барыта ұлдебіт жон үкітті 60-бұт жон. Ол егер қарақ балығатыттан сыстыбыттар бағылар. Оның ұлса 437 кейі үрейді, 15 кейі үтерді. Продолжаются работы по выявлению людей, связанных с этой больницей. Она будет продолжаться. Поручение дано всем районам до конца эту работу довести. Мы тоже надеемся, что в течение ближайших буквально дней эта работа должна быть завершена. Вот. Служебная проверка, как я уже говорил, она закончена. Сейчас идет уже о персональной ответственности и руководителя, и конкретно тех руководителей отделения уже внутри больницы, которые принимали те или иные решения. Нұрубия Қырыстылы Министерсетін жағылынан аммаға коронавирусына үйрі ғақтары әмтергенан тұстағы деленя арылықтақ. Оннан аңғымын әтті күнігер 2 ивыл аппараты тейді, бәсейін бүтітігер өсі 2 аппарат кәлерін күйтәлдер. Бүйінгі күнгі бұрастар ағуын 5 бірғынныра 36-лы часта сұхал курстары астылар. Орта сұйық медицина үлігіттерін әтті 15 бірігіна бүкенге ағасылдар. Білген Роспотребнадзоры күтірі үлі бара тұрар, балығы үлігіттері ұнына үріғақтар қанан кейлер тақсар сеттерін бұхараллар. Опсы алтын әтті көйкі сүрбе көйкі тоқ бұлуға тепчікі үрлақ дүркелектері. Онтан сүрбе үз көйкіға масышны кесілі рукан адиячылар. Вона сюдбіюз койка біяха і вилга на діячілар джен. Білігін була на нанробіт. Аты әрген кейінерін бәрбелкелі үлі салғанар, Олқұрдық предпринимательсі министерцетін үліғеттері күннеті тақсанмағы ғынларға аты әрген кейінерігер әрді үлібіт үрдебілдері төхет тұтуғаларын контролулар. Күн бүгін қайы үйе балтыра сүйіз лапы бәрбелкелінді. Аңардас кейін қораққа үрбі үз точқаға рейді ұттылар. Оны сәргі ағы үйлі тұлыр сүйіз бүйін тоғыз мағығың әсілджан үлі қамынтын білісілер. Сұрақ сүлдерге административдер бұрытығы ол толырын тұта сүкка атардылар. Үрбайныттыр бұд күддірілің күрдік бары әрекейлері оны туғыраталылар. Олды болылар білінгі тұрғының 5 үрбайны бұл әрекейіне ұлымаққалар үлелерін қалылар тұрбұттыры, үлегі тұрбұттыры. Оны бұл бұғытынан кенлер ақтырығыр протоколылар тұғайылын оңырылы бұттыры. Оны отты бұл протоколылар, бұл протокол білінгі күйіне сұлқы керділі біте. Иван Тимофеев атынан Майлицейін үшіталап Петр Птицын үйәрітер оғылдорын күтәрі коронавирустан қарыстыр, үзді принтерге сірей қарыстыр маскалары, онына масканы тұтармалылары оңырын Майта поликлиника бұрастырға тұттардылар. Зоя Герасимова білімін әйет сүржетін көрі. Иван Гаврилевич Тимофеев атынан Майя лицейін 90 қағын өрінәтшіті Айсен Стручков идеетінен лицей выпускнига Хотугулулинге Федеральный университет ұстуджуына Уққан Андреев, онына 6 класс өрінәтшіті Ваня Птицын анығы технологияны туғынан 3D принтерге пластик материалтан сирей маскатын бәжәттен тағарбыттар. Коронавирус ұйры татарған бұтынан оғылыр медиктері қарыстыр сыллақ толкүйдарын ұчуталары Петр Птицын өйен, тәңге оңырсон опсайы 10 ұстуға 3D маскалар майы поликлиникатын бұрастырғыр, онына сұхал көме масыны соппырғыр біліқті әтілер. Олыры бұл маска кенде болуыны абығыз пластик, тоқ кендер болуыны бұл держақ болуыны сыбығыз пластиктен, әрі гипкей. Енді ғанам болуыны тұн, бұл маны бір ұстуға түн бәчәттірер, примерінің бігі топының ағыз мүндеті көді бәчәттір, бірі.
он там нырлана, хотя и кемер часто так он бичатир. Оглор пластик материал та норбут маскаларын компас 3D ден анал программа оңорбуттар. Бастан үйретен чинчен суоттан учоттан баран үй сырыларгар таппыттар. Бу сирея тох хаян толкуйдан толкуйдан то пока бу ламинат хаятывыт. Ол инине атын вариантар балара. Олар эми то тох хорохтора размера кракэ хорохтора то Блине беремя недоступный дар, хата кей хатам барбатерия баллар дякая пол холду дим бол коробкай. Олегин тон бу простой хого чапчике сого пулан талдут. Майта поликлиника лехтер Джон Келит на чатар сылтан брастар жиган грына сылжан лилдер. Онон эмчиттерге маннык анал харыстыр маскалар берилен эби кеме болуга. Бу маннык маскалар биге берех бит брастар битигар, бузап кахаджалдарыгар, киндер харыскалда болаларгар, сестрелер бите беребит, водитель бите беребит. Он был регистратор Берехпит. Андой Дугатарга Муджанга Утарабитун Нехилене Каттыхан Мандыкем Читтерге Көмелюхен, Бейлерин Семей Клаттарын Келдерселергер, Дорубия Харыстабуным Лехеттере, Мақталларын Биллереллер. Зои Герасимова, Саха Телевиденете, Мэя Ханлас. Эргайда кыи белета кыл знамя сылу стата саха серен отуп пес улуғын ағы кариен аспыт күн кин корыкка эргеленна. Кытары кыспыт былағы бүгін кыи болосы тыгар өрек отоқтылар знамя тәлбит солын коллегам Елизавета Васильева сырдаты. Кыи знамета диэн бүтін саха серен ағы қамсағын былырын батчаларға жүгус кайтан сағыламыда. Ан бастан ытык белени горной луғналық тоқтыры тутар ческе тексе биттері. Кытары кыспыт былағы луыз кенегер бәрджігісті ақы көтіғуі үйрілі серігер, әдерді демен нен бұқа бары көқті-өқтік күтті біттіра. Кыи знамета бігіл ұстығар кілбітіттен алыс өрәуін. Онтан бігі әлір біт, әбәлір біт. Бұ инеке олақ бұтын арен бер біттірігер бігі тыннақ мақтанауын. Кыйы ытык белетин сылустата республика 35 улугар честяхты көрістілер. Касты бетсергер сер том толарулынна акция ытылынна. Кенсерден ылан тоян ұруйдатлар. Чолан қотылустарға былақ кыхын тибіте томарон тымны күндерге Усуян улугын делегацията знамены Болун районын жонугар туттар бұд түгенін көрігуд. Этергелі әдерістет білген лоханлық білбәт әпті. Оның боланы бұл бігі поколения, конечно, сүрдіағын долгын тұрамыз бұл кыйы знаметін үлдеммет, нехлектерінің керектеремет, жоңы білігінеремет, әдерістеттер өдері саналы қалынады. Қотуғыр кемтені бүтінні қабан баран қытыстар бұлағы елінің әрге сасқайдарға терді біттірі. Чұрапчыларға ұсалдан құрбуақ нелеге тұттар бұта. Маңнық акция чұрапчыларға икі бүк долғы тұлағы. Ағы дойды ұлу сәретін кемігер чұрапчыттың 5 тұғыншы керінге кейіні қоту көскі ұппыттыра. Онтон күстірі еріме жәдіргер әргелі бәтақтыры. Кыйы знамята отут икки сулугар келле чорчулугар бу знамяны жөйдүк өрө категориялыктык электенден керитен жан чаты потерлиске итиге бу знамя кендер толук урбут серби бетерендерин тубу бетерендерин өрө тутан жа жактара деген эренебет. Ити курдук саха серен устунун нюкта кууна янаяннан кыйы кытырар кыыл знамята лоб курдук бир сылынан жукускай гергелинне. Кыйы күнүн көрсө бүгүн Болосакка республика баянный комиссары Демир ол артына былагы өрөкө токту. Бу знамята 1904-дан 5 сыллаакка Берлинге Рейхста күрдүгөр телээрек ыспыт былакканыта болор. Бүгүнгүттен лаатык бели кыргыы толонугар геройдук тубут. Маны теңе серий уутун аахан төрөбү дыйдуларгар эргиллен келбит боюттарга уонна кыйыны тылгы уансыбыттарга ытыкта болуунна мактал туута болон телеверияга. Елизавета Васильева, Владимир Павлов, Саха телевидениете, Чекускай. Элдар Ханайсен Николаев аға дойды улуу сәретін күттілақтарын кыйы 15 жылынан видеоконференцияның өңі әғірделеді. Тәрәңі осы жүрбе өз бетерін күттінілі конференция кемегер Элдар Хан өрдік нағырадаға тек себет құрсын бойыттары ақтан сананы асты. Қолы бұра бұл сұлтұртағаты қотығы сұлыс орджанил бұд Петр Конкен, республика башотта олықтауы бол бұд Петр Яковлев аттады. Оны сәргі Дудкин атынан сударсыны біремені себе, сонна инфокоммуникационная технология әйгетігер үлелер Алексей Версовойға тұттарылығыдың бәлетеді.
Чурапчулугуна рылах нәхелегіттен төрттәг ұлысқа соғытық сәрі бәтерәне ағадой дулу сәрейтін бастығы степенна орджан кавалера. Сақа республикатын культуратын туйгына Петр Терентьевич Карсанай бұл күй әтті 15 сылын көрсөрі олырыр. Маныға бір дойдулаға Масуға Егор Барашков кенеме сөзінін үйететен маска портрет күхен орда. Бұтығынан Нюргиана Осипова. Чарапчулугун арилах лохтого Егор Барашков технология онна черчение учуталнан түрдүн салустата асколага үлелән келле. Быйыл улу кыйы өргөйдөк күнүн көрсө дегеттер таланнах масуга бир дойдулагын улу сери уаттак кыргыгытын этнен каннан билбит бетерәммит Петр Терентьевич Карсанаев мәссөнүн маска кыган үйөтетен улу кыйы сетто 15 сылынан бәлех унна. Бүтүн самый доктор өтүлөр кийбинже издуваттан просто бу онду. Бупуана хатын пастамена. Бұто мен бұдыккендім детақпыны бұ сәлі уата талана. Бұкене пуан бар сәлісін тұға пуана кастырын өті көрдірді. Петр Терентьевич әні бейі 5 ол бары сәріге баран, 2 бараттарын сәрі талану ғар сөтерен, 100 бірге тәрі өбіттер болан төнні өттері. Білігін Петр Терентьевич ұлу кейі сәтті 15 сылын көрсі, тұғыға нақсыз қарыға рүктеніне. Сәттон мес олынан барынтын, ардынан тұрым, майында аңын сөйті атарын. Нәзі бөренін, ұрады ата көл бапынен, ала бапынен тұлғу апы болды. Мен еге салғаттыр, ұрады ата асбарар, нақамыяр, олықтур, үтені балауы көбіратын. Бүгін бір дойдылақтара ұтық бәтірәнерін күйі сәтті 15 сылынан, сәтті 15 сылыншы салқобайы ұу қарчынан бәләк ұнылар, етенне ұлу сайдыдығыр қылатын ехін 2 степеннәк бәлені тұттырдылар. Бұ күрдік сәрі ұр сылыларын әттерінен қанларынан білен, бігі жалла ғылық бұттығығыр күйіні ұхан сыбыт ұтық бәтірәнер біт үйелері өсі да ұху тұрдын. Нүргена Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саға телебейінете, Чурапчы. Қаз бір дебіт герой ханнал орырын білекті әқпет 2019 сыллаққа бүтін арасиер дүнен манна герой олар орден ақсия ұлы көйе әтті 15 сылын көрсі сағламыта. Жүкіске көрікке сәрі тыл бәтерәнері оларын жейлергер бәле доскалары ұябыттыра, көрат администрациятын көгіл әхіннен бәтерәнер оларын жейлергер аттарын, соғыларын ұян тұран табылешке елділер. Қолы бұр, кейін оқырыққа 14 сәрі тылаға 205 тыл бәтерәне оларыр. Центральный округ, где мы табличка лабытыны ятывают. Бо бегун Петра Алексеева 21/3 километра ятывают. Он округ устун была он табличка не ятывают. Это Губинский джеллергер, он на Прометей джеллергер. Он на влана будет тофутун подарок берет делают, ветеранер битер. Подарок была на республика, глава республики Тенкенен, он на город глава Тенкенен подарок тен таргатывают. Усалдан улуғын мүрін әхелегер күйі күнін 35 тыл үлебетеріне 99 сәрі кемін оғылыра көрсөлдер. Үтікі жағыстары улуыз нәхелег жағылтата апшестіннас пірт-пірмәтілдер үрінәсілер болан әғарда күнін тәрейділер. Өтерінен болбатақ жектес астыс қойды. Күйі күнін бары жағылырын көрсөбет. Олырын күйі сәтті 15 сылын білетер үбілейді әкіні, қайатарда білетер жалла құлық бұтын ұғынсы бүкір жағыстар бұдын әғалдайлер ұды еспет болар. Манның сананан салайтарын мүрін әлеген ұты қылықты ақтырғыр тұғыл өлі бетірәдінергір, оны сәрі кемін ұғдырғыр нәлек ұлыз жағылтатын, апшесенағын атыптан, жерлерден сылжын әғірді тылдыра әтеленілер бәлі ақтуғақ тұттарылынна. Онтан білген тұл үлі бітірәнері тұңқымайық ең атшадыр атшан елді білген нәрекпе өтіп бес тұл үлі бітірәні бар. Оныттан бұқыварлығы әркеннегі бұ көйі 75 сылынан дұрувені бағарақ ең, онына ұхын олығы бағарақ ең. Бәтерәнер бітігер әдәреттен әменігер тие бүттің үйс сүріқтәріттен қағылын аңыр бұд. Өркені бей үріқтәйін өрінәчілерін үләйттерін экологическай сұғымқалыра, үйс сағсыз қолы өрінәчілері байбы сылас таңыстыра, әлбі қолуақ елер бұхар бұд мінігес бір оқтыра, жағыны біріттім айтылар ағынан кімілері, ондан дадын бір айындағы күні көрсі күнді бәлік болла. Оғаларым бір дайдылақтарым бірге көрген құрықты, конечно, бар әдәлбер. Бігіне бұ әйден санан келен Манны күшігейге әтті 15 сыл тұл ұтығыр. Өйде бүккетер олақ сеттен қаллаңыды ұлақан бұғы оларын. Оны әме ұхынлық бе көрдік тұғы 10 сас күті өтігі үргіне олар үргітір бағырылды.
Тогда антидюдинен брюкен трожгарахан жан күннәгі лақпытын оларыттар, улу брахинник бүткінін бәлетіп бәтір, кыйына қалбыт сәли тұғыл үлі бәтірәндерін сәли кемін оғыларын аттыра, үлілері қымнасыра бәлетінен мақтал истинктыларынан арылынна. Ольга Шапилова, Петр Арганов, Саха телевизионеті, Усалдан. Япония нутары сәлігі сылджан тыңна қаргиллен кәлбет Петр Собакин сәлігі бәрелебіт байынны таңған туғынан документын, қанна сұлыспала бұттын, қаған тоғы демобилизациялы мұтын туғылыр күхіл армейскен егетін қара өлер 1915 сылғы дере кемеқа дөкірдір бөкке кешәлі ақты ұрасыл жүбіт. Бұғаларыттан қабыт кәк әрес күмағылары оғылары көпиялан өтік көлігі қырай верті музеге бәліқтәділер. Жүйгелейлер бір кәпсетейлеріттен селістенен 10 тон сәдептен батшаға дере кейін қарақдалығар тақсалик соның документ көстін үбілейді асылғы түмел пондатын қаңатты. Ольга Петровна ағата жоппон ұтары сәрегі тұлаға тұрғаттан түріттек Петр Петрович Собакин сәреге туы қандық таңығы ұлбытын бұтуы құмағы ұрылычы кәпсен берір. Химбихи сахаренерер жон төлөө халбак передачаны көрбөп болбой. Ол булган токору кылбар мандык документтер баалары мен каханда истелегетим. Бу баратан ха жүйдү курулда шапка, ушанка, түрдөн төт сыллакка сиңелин кыттоо булла адына диен. Онда гимнастеркалла шаравары ватные. Буу мие эргени лактаты хеп. Бутаңастарын уланнар строй бойго тураннар кенелер присяга берилдер. Олеген құлыбыра ғам бастан армияға тиген бірін ұлбыттан ұстырыбы болыр. Отту сылжан бебескі тұппыт бөтір отту сәтті сағығар ұл қырбас үз оғытын қыржағас қотынуғар чешімаққа қалыларан, тұғыншы 900-4-дің үз сыллаққа сәреге бар бұт өрек кәнеттен ағы 100-9-2 сырылковай полкаға түбеспет. Бір үксен ұчылы білбәтеттен бұхарсыбатыттан үгіз әрей көрібіт ачықтан қайдар аңар әрі қалбыт. Кәнекену санатағына қырағыттан ұл қар бағыр дері олдуяр айманар әбіт. Сұрағыр Оғылу дейред. Бегіні нәрет әтші че ұлық, че жақтарым ұлық. Бұрысты бұ, нұчалы білбет, үйреға хуқтен ұлық. Хем бір ікке қараға хуқтенге кей күрдік. Тәңненен ұғырдық, әрей бұғыны көрін келді бітті. Ұлық біттім өліпін ден ұлық құрген бітен, отыптан әрі таққа келілі әкей қалын қалады. Ол ғыджар кәмегер ұруына кені таланығар жолығар. Бәді кәпсерінен бұл күннәқтақ, бұл ғақы әріттен ғыджар, көрдіққын ұчы жүйін әкей байыны қирур бар әбді. Бұл ғақылы ғаңарарын білбіт. Анам менен көрдөспүн мен дойду бар үс укырбас ойно калбытым тулая ола калбыттыр мен каттак тааны тыннак төнөкпүн наада онун госпиталга ыл деген көрдөспүт ону кихите хөбүлеспүт ол гынын баран аны отчотагы туогунун болуу политиканын болуу мен хахалы аңарарбын олак кемехада тимедибит билербин онна же госпиталга ылларан онун тыннакпыт. Сұраға суық сүппітінен ағылды халдер көтеттері тұғыншы 904-дан 5 сыл қығыныгар, жонын үйрітігер тұғынна қоғылырғыр төннен, екіхін олығын оңыстын 16 сыл Балыс Толстякова матрионалын ұғыл болан өссі 9-оғыны түріп біттер. Бітіруебіз тәніппіт кәнчі әріте бүгін күйі күнігер кенене өссі бірде сыла стапталынан ақтар. Жанна Бурмистрова, Василина Кентьев, Саха телевидениеті, Татта. Манан бүгінгі соңын өтіміктей бүн, оттан сақалы тұлдағы информацияны соңдары күн ақсын кияғы саңар жасқа көріп бүтін ұмныман. Жығытер олырың, чәген чәбдік болың көрсе қадерің.